He patu i te wairua o te Māori. Koira te ia o te whakahē a Hone Harawira o te Rōpū Torangapū Māori i te pire e kōkirihia ana e te māngai rārangi o Nāhinara, arā e Paul Quinn. Ko te ngako o te pire nei, he muru i te mana o te mauhere ki te pōti. And, uh. Kua tangi te pere mo te whiringa takitahi o te pire a Paul Quinn, enari kare te katoa i rata. What on earth would be the motivation for denying them even more rights, except to punish them, to prove how nasty and vicious this society can be? He whiu kōrero mō te pire whakature ki te aukati mauhere mai tōna tika ki te pōti. Ko te ture i tēnei wā ko nā mauhere 3 tau neke atu te hāmene kāre i āhei ki te pōti. Hei tā Paul Quinn kua tae mai te wā, ahakoa kotahi rā noa, kāre rātou e tōtika ki te pōti. People in prison have transgressed against society and should lose rights and at some stage they should lose their voting rights. Tērā anō hoki ngā whakahē mai a Reipa. We know why this bill is being introduced, it's called dog whistle politics. There Hei tā Hone Harawira, 3,200 nā mauhere ka āhei ki te pōti i te tau e heke mai nei. Inā kei te ture te pire a Paul Quinn, ka ngaro tērā tikanga. Society has a right to say, well, enough is enough. Uh, the fact that clearly a majority or you know half the prison population is Māori uh, is unfortunate, um, and that's something that needs to be dealt with. He whakaaro tōtika enari kāhore e tutuki ki te whakakāhorehia te mana pōti o te mauhere. E tika ana kia kaua tātou e hamahama tonu ana i ngā mea ko mauhere, engari kia hikitia te wairua kia pai tō rātou tū i te putanga mai. Tērā anō nā whakapae ko te Pāti Māori tonu ka raru ki te whakakāhoretia nā pōti ki ngā mauhere, nā te mea ko te nuinga he Māori. Ko ngā Māori e tino tautoko ana i te Pāti Māori mēnā ko mauhere, kāore rānei. Ehara tērā te kaupapa e tū rangatira ana mātou. Hoi anō, tērā pea ko te hunga mauhere ka waimaria ki te karo i tēnei ture. Ko te hunga mauhere kai roto i ngā ringa o te ture e mau ana, enari kāre anō kia tau noa he whakapae ki runga i a rātou. Arā ko te hunga e kīia nei, on remand. Ka kawea te pire nei ki ngā tāpaetanga kōrero a te iwi whānui. Tini Molyneux, Te Karere.